Hello, bayap song norong lamsogo ani Tiprasa Jaiti channel ani o channel tabuk norok puila khongkai norok subscribe khlaina ta podi subscribe khlai tai ani channel norok comment khlai di noni singjana rok tongkai tai ang noni comment no ang reply khlaina ni chesta khlainai haige bayap song jeng tini serang lainai Dupor jorani otungma jorao busuk sung borok no chuba chu khlai ba naigini khlai sung safety khlaiman ba banchiriman current kri jorao bahai sung save khlaiman abono tei sung tini salainai tini tabuk kolma somoi choli tongo March April May June March April May June belai khe tongo o maso sung current kri pro bahai kai sung manage khlainai sini togrong no जों नायदि बायप सं Dupor jorao o jorao fan bo gurui mane current gurui tai generator rok gurui current saruk ton tai solar ni system rok kono phano gurui o jorao belai no tonina ni kosto togrong no jai khlaina ni belai kheno thugo aboni bagai phungo tei rekha kotal tai ada bo rekha haipano se dip phungni 11 ta siko tui tungui thanga hangka atui no taisa mas slaikya norok omo hiking khlaidi Dupor tewaisa tui slai redi tui tungui thango asake tungmani bagai atui kotal slai rekhangkai borok atui no botaisa nangnai tei boni temperature bwsa control ong thanai jehetu jodi generator system ba solar system tongkhangkai norok fan rei tongmano hangkai generator bo kwrui solar bo gurui hingkai bahai kele rwnai ba hingkai belai ke tungjangmani no borok temperature control khainani norok Dupor tui slai redi tai omo hai khlaino kwbangma system tongo borokni temperature control khlainani glucose si omo bochari mano tui bai dalogoi tai kaoji butui omo bo khandri mano boni temperature control khlaina bagui tai koifol rok kumon tongkhangkai amono bo tui bai dalogoi khandri mano hingkai nongni je system bai rekhangka boni temperature tai kisa control ongoi tongnai hingkai tamoni hunba nok no bo kisa khelma khlainai tamoni hingkai norok nukhuna bayap song anoro je wall mani obo 11 inch only omo 11 inch se hingkai aboni sakao norok nukhuna ro net rwjak aboni bagui anoro khai asuk osubida nya tamoni bagui hingkai o wall bo 11 inch tai o net bo keseng hingkai bisini je nobar hamya carbon dioxide carbon monoxide hindi nini amino gas hindi abo direct yang tui phaikangkai yang yagra tui phaikangkai yang debra tui thangai payo mane no nobar yang ni nobar ayang thangmano yang ni nobar bo ayang thangmano omo haike thangphailai su khlai tongmano nobar habui tai bisingo gas romoi manya tai kono gas khlaimai ang borok bo gas no machaya hingkai tor thani bo belai no kaham amtui ni bagai norok bo net ruwai omo hai khlai tangdi hingkai baksa bera nok rok tongo bera nok rok hingkai gas no je bisingni gas hamya abo phataro nongkhor maya nongkhor bo jehetu berani nungko rwjakba berani nok tangjak bisingni nongkhoro kom nongkhorta kisa nongkhoro agat kaisa kwbangkhai nongkhor maya tei phatar nobar bat kaisa habai maya amo haingklai o tungma jorao belai osubida ngnai tei tok nini heat stroke panongoi thynai eba tok torya wngnai tok kuria kwsuknai tok bemar kwbangma podrepot romoi mano haike omo haiklai norok bo o Dupor jorao control khlaidi temperature norok ni tok dati torna mochungkhai dati kaham khlai dati phalna mochungkha hingkai tamni hunba tok no nini medicine simi use khlai bo tori maya nini jotno baise tok tornai nini jotno baise nang rang mannai ba nini jotno baise nang phol kaham mannai asuk no bayap song norok ani channel no full video nai tongmani bagai norok no belai no hambai।